Na kiri mwaka uyu thirikari iria iri akui ya kuthira, obichi ya mubunge wa South Imenti ninenkanite milioni 36 cia basari kiri aritwa 5,000. Bakiaria obitha obichine ni bethirite ni bakiromba thirikari nene kunenkanira kigina kia gicigo kuringana na wingi bwa antu, nio one man, one shilling, bakiuga bo ibo bwatigira nindi baingi ba aritwa ibagukinyirwa ni utethio buu. This financial year, nitumbite kwejana bursary ya million 36, na mbeca iria ni cia aritwa nkuruki ya 5,000. Ni migambo ya Oscar Gitungura, ni mukariri giti wa NGCDF kiri gicigo mbunge kia South Imenti, akiuga kiri mwanka juju jwa thirikari, obisi ya mubunge Shadrack Mwiti nigunite ana 5,000 na kigina kia basari, indi akiuga ana baria bari na ubatu nibo baingi, aria akuuga kwari na baruga cia kuromba kigina giki nkuruki ya 10,000. Twina challenges maturene, nontu bwa uria antu bakuuga batirona basari, indi antu betu abukerwa i South Imenti enene, twari na applications nkuruki ya 10,000. So, riria ukwona antu bamwe bakiuga bationete, ti kwithirwa basari itiejani. Mbeca iria tunenkagirwa, twagaa milioni cietu 36, itiganaga. Ta mwaka juju, out of baria bojuriritie mbasari bena mobatu, twina nkuruki ya ana 3,000 batigere nturene nau, ibari na ubatu, indi batonire mbeca. Nandi kuri na wiru bwa kigina giki kiongerwa kuuma kiri milioni 36 gwita milioni 40 kiri mwanka juju jwijite jwa thirikari, kenda ana baingi bakethira bakigunika nkuruki. This year, mbeca cia bursary ciongererwe, riria mbeca cia sport igwi, twigwije mbeca cia bursary itwaerwe rutha rwa kwongaongera. So this time round, mbeca cietu at least tugategera twone kethirwa tukomba gwikira mwanka to a tune of million 40, na this coming financial year, at least tukomba kwongaongera mbeca iria nikenda tumba gutethia aritwa babaingi nkuruki. Indi amwe na bo, ni iromba ria abisa ba kiri thirikari nene gutegera ndiria bakugaa kigina kiri icigo mbunge, bakethira bagitegera icigo mbunge biria biri na wingi bwa akari na biria biri na maubatu nkuruki, mono bakiendekithia mubango jwa mukari umwe ciringi 1. Ndenda kuuga thirikari ya Kenya ni ibati kuinyiriria one man, one vote na 1 shilling. Simply because in South Imenti, tumbite gutethia just 5,000 aana. Tungitethia babaingi sana, kungituika thirikari ya Kenya ingiraithiria muntu umwe akanenkerwa ciringi 1, nontu South Imenti tugatethia twana turia tunde twina tu, nontu our South Imenti is very big. Ni bigger than other constituencies. Lakini mujumbe wetu arinenkerwa mbeca cia bursary ing'anene na kinya baria bena some, iri bena constituency inini. Ni migambo iria baritite kagitene karia bori na ntuku ya kwaraniria na aritwa baria bagwete mbaru kiri mathomo jao, baria ni ba kuuma macukuru mwanya. Kiatho kiria kiuthithikite kienine kia obisi iji ntere cia Kanyakine. Ikwenda kumenya ibaiku babongwa Doctor Shadrack Mwiti akuthomithia. Ana baba tukuthomithia bo barithithia atia? Aciari bao ibao barithugania atia? Tucemanitie aja jukugeria kumenta ana baba. Na bakwarirua mono, kenda bamenya inability, financial inability itigwirite kumulimit, nontu there are so many avenues, na bagea self confidence, bagea self esteem. Kuuma Kanyakine wandine ya Bogeta East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.